dan! Dobar dan, lep je dan za igru i za druženje. Dobrodošli nam i učitelji, lep je dan za učenje. Na prošlom času učili smo pesmu Ženidba vrapca Podunavca. Vi ste se dosetili da bi bilo dobro da dramatizujemo ovu pesmu. Zbog toga smo danas odlučili da čas srpskog jezika održimo u svečanoj sali, a da malo mi dobijemo zamenu dva učitelja, pa sada da vidimo kako će to izgledati. Izvolite. Danas smo pripremili jednu igru, vrapci i vrane. Naši smo ekipi. Bravo, budeš. Bravo. Sada smo pripremili jedan kratak kviz da se podsjetimo o pesmi Ženidba vrapca Podunavca. Hajde da počnemo. Ko su glavni likovi u pesmi Ženidba vrapca Podunavca? Pod A. Vravac, ponudavac i sjenica devojka. Pod B. Vravac, ponudavac i prikumak. Pod V. Švraka i lasavica. Urošev. Pod A, vravac, podunavac i sjenica devojka. Ko se ženi u pesmi? Pod A. Lastavica. Pod B. Švraka. Pod V. Vravac. Marija. Vravac. Ko se udaje u pesmi? Lastavica. Sjenica. Ševrljuga. Đokić. Sjenica. Ko je u pesmi kum? Pod A. Lastavica. Pod B. Ševrljuga. Pod V. Švraka. Milikiću. Švraka. Prikumak je pod A. Ševrljuga. Pod B. Kovac. Pod V. Vrabac. Sava. Ševrljuga. Tačno. Stari svat je pod A. Žunja. Pod B. Lastavica. Ili pod V. Kovac. Ena. Žunja. To je tačno odgovor. Koju u pesmi djeve? Pod A. Lastavica. Pod B. Vravac. Ili pod V. Žunja. Čobarka B. Lastavica. To je tačan odgovor. Sjenicu djevojku oteo je vravac, kovac ili švrak. Nemanja. Kovac. Dopuni rečenicu. Kratka pesma u kojoj se peva u nekom smiješnom događaju u kojem se na duhovit način ismejavaju mane likova je... Lana? Šaljiva narodna priča. Pesma. To je tačno. Koje su osobine pokazali mladoženje i svatovi? Pod A. Hrabrost, neustrašivost, smelost. Pod B. Plašljivost, strah, kukavičluk. Ili pod V. Veselost, raspoloženost i sreću. Julijana? Pod B. Plašljivost, strah i kukavičluk. Kad se ženi vrabac Podunavac. Zaprosio sjenicu djevojku. Da. Da. 3 dni hoda preko polja ravna, a 4. preko gore čarne. Zaprosio i isprosio je, pa on kupi gospodu svatovu, kuma švraku dugačkog repa, a prikumka pticu ševrljuku. Jeste. Srećno. Starog svata iz Osija žunju, a djevera pticu lastavicu.
Zdravo svati, došli do djevojke. Zdravo živo! Ima li ovde neka mlada? Ima. Pa koliko vam vredi ta mlada? Naša mlada mnogo vredi. Pa jer može 100 evra? To je malo. Jer može 300 evra? I to je malo. Pa evo vam onda sve. Zdravo se natrag povratili. Kad su bili na Kosovu ravno, progovara sjenica djevojka. Tiho jašte, gospodo svati. Tiho jašte, tiho bjesi. Doleteće koba cavanica i odvesti će sjenicu djevojku. Još su oni u riječi bili, zaleće se koba cavanica. I odvede sjenicu djevojku. Svi svatovi u trn pobjegoše. Juvegija u prosenu slamu, a kum švraka na vrh trna čuči. A sada kako bi malo drugačije završili pesmu Ženidba vrapca Podunavca, neka mlada i mladoženja seku tortu, A mi svi svatovi u kolo.